tayo eh. Thank you guys! Hi Jan! Tagi ko kwento yung dede ko. Yuki eh. Mandingo. Tumahimik ka ron. Dami mong alam eh. Tahimik ka! Oh my God. I'm good. I gain weight. Torpe. Samchong, mans. Mr. God. Hala, taray. Gagi, tangina mo. Hindi ba nagising ko? Huwag mo akong binubullshit. Dami mong alam eh. Can you just shut up? Good morning. Baka may 500 kayo dyan. Pahingi na nga ng kiss, bay. Damn. Katapusan ng mundo. Gagi, baka may kiss me kayo dyan. Mali na. Charot lang. Wait lang. Boss! Can I have kiss me? Flame! Sugar! Hello! Kagi, gusto ka talaga ng ano? Akitin kita. Gusto mo ba yun? Gago na ba